Guys, ngay norok tini saimano da musung ani obukungni ko mokol ni tik kasaro tangai kosom aboni kaisa karon tongo mo hongka gisere pruno haite no kisa motogui pukte sikon sa kaisa dag ni tongmani gaboni yagulo in koyek dino hongkai te thaisa o sakan saka bothrai pukte ana ke kujo motogo kisa pukuri bo ekrek ribo hongkai atimang makhra rok hai kasa kijang haino kasano mang ekrek tongo yamo hai bothrai thaisang mo boino bare bar ekrek mang tebo kosom bari thangai kora eta ukhai ani aroni kosom dak te komolia guys second point hingke te kaisa tam hongkai nono khuna hioro ukadoro mohongkai sobai koksa dangka tamong khang sachungmiyako ek somoyo abo kwrwi tongmani no mo wngma bisito baluyako prai 2 bosor hairong khana kwrwi tongmani elargi hai hingke atkasa motokmang mo pukte hingkai oro tikhaiyi nokhor je mo tam khe hamna rok kisa comment khaiwi sai lima kai ani bagui belai kaham hingke norok jotono sai manbai khana chini borok munisu rok boyas wngrirok bwsago bibinno rokom roop nukjak rwrwk hating phaio hingke o bwrwisuk bura rok ni nainadi agise furu bongni kwrwi rok hing sama kheno ta sobai koksa rok mukhang kubulung bwsak kubulung hating rok nugo hingke kai amo hai obostta ongo chini borok munisu rok ni boyas wngkhai nokni uansukmung rok bahai kisa comment kai sabai di mo hinkhe online no nugui order rimani mo hingkai atui sobai koksa hai hanbara hai amtui rok hamu hinui aro o phunugo gahaini bagui ang order ri naikha hada hamna saimanya sab sabo mo order ri nahari phulka ano kisa nokni experience share khaidi hingke tini ni bagui asukno nongni bagui chikon sa video hingke asukno hambai.